alongritin kuru chingduk ketalon pon asonsi Duarbagori angkang Lakhahini, Dolamara, Bapuram Tokbi arong, Lokhimon adovanpi lapen Dongjem adovanpi along ta alir alon mesen pen talon pon. Sai angdeng ateng pen adap horphai ketom pen kurupo atum kangthir methek pilo, aphi thu adap baji 7 apor ahut rat lapen Lokhimon aphan rat abanta chemandet pen aphi baji 7 ra chitim apor ahut rat det pen kangthir methek pilo. Laso aphi rong isi riso ejang sarpimar, sarlang klimsomar atum Arnam Lokhimon aphan ro archopon lapen Arnam asai jutdet aphi lunkan alutun ta biponlo. Lapen lunkan alutun along kehai atum aphan nong-e ronponsi anerlo apor ahut choran esan ning arong pen chojunponsi mesen ingthirjir pen ingdeng 76 kechok ning arong pen pachunponlo. Dihori pen Amos Ingti, TK News. Kekroi arat do-an ilitum kurusar Lokhon Ingti Hensek aphan pini kuru chingduk ponlo. Ilitum kurusar pen thanlo. Pini pirthe pini ke Hemphu Hemphi pirthe alir acham thengpi thengphang chingjok ejo. Votek voso sitame rengdok pro. Bap bi phirui sangman sita alangtum aning arong chipi thek ke Hemphu Lokhimon aphansi sonsuri sitame alangli sorji sorjon lasi labangso arni sai chutuki ke-e kesom kenong kirik abangphu atum aphan sitame la arnisi ke karcho kurupo atum aphan. Kekroi pame-et non lapen sai chutuki nangji pusi pirthe a-ok kurusar mate Lokhimon Lokhon aphan putikangsi pini ilitum archo ponlo, palon ponlo. Kurusar Lokhon chipulo, nephan ke kurupo helo, jakong horang ankreme kibut kepherem anta jakong horang hangpinot rat do-an lasi pini kurusar pulo. Long an ason cholong rat aning arong pen lun non kan non pusi kurusar Lokhon alamthe. Nijang Karbi Anglong along nini nithom aphrang pen arve kejang parpik pen ajok Chongkam Senar arong along lang kethe pen hem rit kanglum monit atum kedo kethak kesung kachetong nang. Haladak lang kethe pen kesung kepho arat atum kaningje pon ateng ke majok arleng kethe atum ta non nelitum kesung ahut sang imu nangrap relang. Lapen nelitum ajo kesangji ta tovar ajo matiklo. Hem ke lang inglum laplo. Lapen alang tame kethepji kalisi ansosesi kethe kebat loklang. Lasi arleng kethe atum nangrap vek tha pusi choningri pon. Dongkamukam pen Jonasing Rongphar, TK News. Ba, chua an po. Chua an. Chet lo lang na. Nangli men lapen nangli rong chethan hete? Oh, neli men Doiram Phangcho, neli rong amen ke Sing Teron, Bura Teron arong. Tangte komantu pen labangso alang kethe lo? Tuve pen. Tuve pen dei. Tangte la arleng kethe atum pine nangkerap ason dolo ma non pu? Non mat ke bortoman avela. Avela. Nanglitum kerap pachohang kangtung lapuson do ma? Non abang ke akethe akeding atum aphan kechehang, kecherap aphan aning hang do. Lasi alanglitum aphan nangrapji aphansi neli ahin pen choningrilo. Tangte kopipi asonsi la nangli hem pen la lang kanglum ason, lang kanglum ahut kanahokdun lapuson pipi ason dolo? Nelitum arong abang ke vo bi phak ta adhok atum ponlo. Adhok atum ponpelo he. Lasi sorkar asor aphan neli ahin pen choningri abangke, nangrap nangji pu aphansi choningrilo. Alang kethe abangke batbom lang ma mate Batbom lang. Batbom lang di? Oh, kedamtang ta lapulo. Kedamtang ahut abang ta non son thakthak ta non phurung hini arve nangjang pen. Non abang anso sisi lang nangbatbomlo. Amatsi nelitum arong ta asapso kesiksak dokoklo. Lasi sorkar ahin aphan neli ahin pen choningri lapulo. Nelitum arong aphan ta nangrap nangji aphansi neli ahin pen choningrilo. Tangte labangso alang kethe ke, konat alangroi pensi kevanglo la? Laso alangroi, alang kethe abangke Umrangso pen bo. Neli ahin pen ta neli aphan chinine he. Ta Umrangso a-gate si kethu pusi neli ahin pen abangke chinidun. Tangte labangso arong ko-an hemtunlo non lang kethe pen kevang pen la? Lake nelitum rong, Teron arong don 16 do, don 16 angbong ke langnum thailo. Nangli rong kethan lo ke? Neli men ke Andra Serang, neli rong mane Senar rong, Chongkan Senar rong. Tangte komantu pen lo labangso alang kethe ke? Labangso alang kethe patumi pen lo. Te kedam helang pan hem nangkanglum nang bang he. Lapen non laso alang kethe pen non batbom nang. Sitame laso dak angbong pat area nangjok ta mane nohok sitame nangkelang abang ko avelang. Avelang di. Tangte nangtum la sorkar mate alar neng ithi atum aphan kerap pachohang kangtung lapuson do ma? Lasi itum aphan kesung pen na nangrap nang, nangrap asonte mepar he. Lasi puthot sorkar atum ta man pen ke nangrapji aphan ke bor-i nangpo pusi neli pen choningri dunlo. Lapen ke laso sorkar atum aphan la nelitum ahin jitu hala Hatimura pen dak Senar rong an, ladak Mathori langroi pu nangkebuji aphan, lata choningri dunlo. Tangte la lang kethe along la nanglitum along nanglitum kachetiki ason, kopiti ason si na kanahok dun lapuson. Nelitum dak kachetiki ahormu ke mora pe, mora ta avelo, bonghom han pini lahai ta han ta avepin. Tangte nanglitum non la ajo boha kesangji abang nanglitum konatsi sang-ipo, nanglitum hem inglumet lo tangte? Nelitum non lapu, non pu, mane kirpar lason pini chidi ko hope hap lasonsi do nangkoklo. Lasonsi dobomlo.